Asma'ul jumlati fal Qur'anu min awwalihi ila akhirihi. Muhaddatun ma'al kuffari. Wa amdatu au adillatil mutakallimina fit tauhidi qauluhu ta'ala, "Lau kana fihima alihatun illallahu lafasadata." Wa fin nubuwati, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih." Dan secara kesimpulan, maka bermula Al-Quran daripada awalnya Al-Quran hingga akhirnya penuh dengan keterangan bagi orang-orang kafir. Nyoe menyangkut dengan masalah tauhid. Asoe Al-Quran, baik dari awai hingga akhé, terdiri daripada penjelasan tentang sidroe Allah. Dan le that ayat-ayat yang menunjuki kepada Allah hana le, Allah hana meusyarikat, Allah hana meuteumpat, Allah hana lam jihat. Yang kedua, asoe Al-Quran terdiri daripada hukum. Yang keulhèe, cerita, cerita para nabi hana sunyi Firaun dan Namrus, Karun, dan perbandingan. Masalul ladzina kafaru, kana. Masaluhum kamasalil ladzi istauqada nara, nyan perbandingan. Nyan kon nyan mantong, atau Al-Quran penuh dengan hujah, keterangan dan dalil tentang tauhid, menetapkan adanya pencipta langit dan bumi, adanya hari kiamat, adanya mengutus para rasul dan hudus alam. Sehingga para mutakallimin, yaitu orang yang berbicara tentang masalah tauhid, walaupun mereka mengemukakan dalil, hana seberapa dalil ureuëng nyan, mantong leubeh trang dalil Al-Quran. Makna mahaddatun ma'al kuffar, artinya dalam Al-Quran itu cukup keterangan untuk menentang orang-orang kafir yang menafikan tauhid, menafikan sani, menafikan adanya hari kiamat, menafikan adanya mengutus para rasul dan menafikan hudus alam, awaknyan alam kadim. Nyan secara global ini. Maka bermula yang paling kokoh dalil mutakallimin dalam masalah tauhid, yaitu tentang menetapkan keesaan Allah, kheun Allah Ta'ala, jikalau ada dalam keduanya langit dan bumi Tuhan selain Allah, sungguh rusak kedua-duanya. Nyoe dali sidroe Allah, karena meunyoe dua droe meureupah bak madu, hana man. Mungkin awak duek lam pemerintahan ipake ayat nyoe keu dali ubena nyang tapeuék na sidroe nomor satu, sidroe nomor dua, yaitu presiden, wakil presiden, gubernur, wakil gubernur, meunan cit bupati dan wali kota, kan berpasangan mandum. Hai peue lheueh teupeu keu waki. Kerja sama watée kampanye, watée ék, watée duek hana lé. Karena nyang keuhon ék kan, nyang namanya naik kan manyang. Naik, manyang lagi. Hanjeuet miyueb, meunyoe miyueb hana kheun ék. Maka ureuëng geutanyoe, nenek moyang geutanyoe geupeugét rumoh manyang, nak na satu keumuliaan kepada tamu. Langkah ék. Nyoe jinoe kon lagée kaméng aju neulôk rumoh. Kaméng pih tayue lôk, manok pih tayue lôk. Kalau nyan rumoh Aceh, meunyoe model awai, ringieng bak teungoh rumoh. Dudoe karena bak ulée. Pakai pasang sikat, pakai pintoe manyang, nyan ka beurubah. Al-alam mutaghayyir. Nyang asli bak teungoh rumoh ringieng. Óh taék wajéb mupok ngon bara. Keupeue meunan geupeugét? Tanyoe tamu menghormati po rumoh. Han tapeumungkôh droe teupok. Lheueh nyan hana teupeue nan lé teuntang nyan iduek. Hana teupat meunan. Meunoe, meudoa. Peue nan? Peue tatanyong? Baroesa bancéh. Nyang laén na ramoe keue ureuëng agam. Na ramoe likot ureuëng inong. Na ramat manyang, tamu terhormat. Na kama pabrik aneuk miet. Saboh sagai kama rumoh Aceh. Hana lé-lé boh. Na jamé meunyoe agam hideh laju geudrong bak ramoe keue, nyan inong ramoe likot. Peugét di rumoh jinoe. Na jamé beuna kama. Na 10 droe jamé 10 boh kama. Beuna lampu, lampu baca, lampu éh, AC lom. Keumah teuh. Jameun saboh tan, ka ugoe geucok sitok geupuek laju. Jadi, berpedoman pemimpin hai sirah buet bak waki, rusak. Nyoe pat dua droe Tuhan rusak langét dan bumi. Jareueng na nyang kerjasama, saat ka dudoe watée naik mantong. Nyan dali hana meusyarikat, tauhid, esa, wahdaniyah. Karena meunyoe dua, rusak. Dan pegangan dalil mutakallimin tentang kenabian, "Wa in kuntum fi raibin," jika adalah kamu dalam keraguan, daripada barang yang telah Kami turunkan di atas hamba Kami, Al-Quran maksud jih, ragu tentang isi Al-Quran. Al-Quran geujok kepada Nabi geutanyoe Muhammad nyang geupakée gelar nyang paleng seunang Nabi. Abdun kan gelar nyang paleng geuseunangi oleh Nabi. "Fa'tu bi suratin min mislih," maka coba datangkan olehmu dengan satu surat daripada misalnya Al-Quran. Ragu geutanyoe keu Rasul nyan kon ureuëng geuutuskan lé Allah, geukarang keudroe lé Nabi Al-Quran, geujok teuk keupada umat. Ikah keu na agam keu cit, ikah keu na pulpen keu cit, keu na keureutah keu cit, ci tuléh. Bék le saboh surat mantong. Bak ayat nyang laén geupeugah lé Allah Taala, "Qul wa inijtama'atil jin wal insu ala ay ya'tu bimithli hadzal Qur'ani ma ya'tunahu walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira." Hana payah hafai Quran. Nyan peunegasan di ayat laén. Meunyoe awaknyan, kul, meusapat jin manusia untuk meniru tentang isi Al-Quran, tidak sanggup, walaupun saling tolong-menolong. Le that nyan. Nyang kedua, tauhid. Tauhid dan nubuwah. Wa fil ba'si, pegangan mutakallimin tentang adanya bangkit. "Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah." Katakan olehmu, Muhammad, menghidupkan akan dianya orang yang telah mati oleh Allah yang telah mencipta ia akannya seseorang pada awai kali. Soe nyang peuudeb lheueh maté? Ureuëng peugöt phon. Meunyoe geupeugöt phon tanpa contoh, tanpa misal, sanggup mengulangi kembali leubeh sanggup. Peugöt tanpa contoh kheun cipta, khalqu wal ijad. Peugöt kali keudua, ba'su. Kon cipta lé, nyoe cipta hana contoh. Makanya hak cipta dilindungi oleh undang-undang. Lagée menciptakan adanya perguruan tinggi di dayah, itu hak saya. Bék lé u Jawa, Jawa ka jameun kon. Di Jawa, ka jameun kon TK lam dayah sampai perguruan tinggi. Inan berpedoman lôn. Karena trok sidroe polisi nan jih Jalaluddin Al-Mahalli. Jipidato, kon polisi watée pidato, terharu ureuëng. Itarek, watée itarek, "Ya Rabbi bil Mustafa." Di Aceh ka karam nyan, hana soe tom kheun lé. Puluhan tahun hana ureuëng kheun lé, "Ya Rabbi bil Mustafa." Saat jipidato polisi nyan, itarek ata nyan. Tahe ureuëng. Lôn laén sidroe lôn. Lôn korek. Saat meurumpok ngon jih lôn tanyong pendidikan dasar. Ipeugah laju, ilôn manyak aku TK lam pesantren. Sampai ka glah padub sikula dan beuet dalam pesantren, di polisi jiminta ureuëng nyang carông lagée nyan. Ipeusikula 6 buleuen beujeuet teumibak, jijok pangkat. Hana teupeu nan pangkat. Rayeuk laju. Nyan bai gob. Jadi, teuntra polisi nyang trok keunoe pidato jeuet ayat Quran nyan ka ata baroe jih. Manyak ka jeuet. Maka ilôn peugah program pendidikan ke depan harus dikuasai oleh ureuëng pesantren. Gagal geutanyoe tasaran bak peumeurintah beu le jeuem pelajaran agama lam sikula. Hana peduli, kon jinoe nyang cukup treb, Pak. Maka ambil alih, peugah sikula keudroe. Tapeurunoe agama, nan sikula. Sabab han lagot meunyoe agama tok, beuna sikula. Wali murid hana seunang meunyoe hana sikula, murid sendiri hana seunang hana sikula. Ureueng laén hana geuteumiké keunan. Peubeuet aju, peubeuet aju, hana kalon wie meunan. Cukup jai ka ureueng beuet. Nyoe ho tayue duek singoh. Leubuet iwoe gampông, imeurupah-rupah seumeubeuet nyan ka trok. Ka trok jinoe. Maka tapeulalo teuk nyoe nyang cukup paloe, ka tapeulalo ngon jak sikula, ka doktor ipeugah dayah lom. Si Munadi, Supriyadi, le that Didi nyang laén ka geuwék pula. Aduh. Ipeugah dah. Nyan pertanda apa nyang geukheun lé Teungku Abu Lueng Angén kon. Abu Lueng Angén, iya geuh deungon tapeugah sikula hana lé ulama. Ha? Ka doktor, posisi ulama hana ga. Hék tapeugah. Hana soe bantu, hana peugah. Dari bangkit kana saya. Hai ya peugah lé nyang lagée lôn tanyoe nah. Hai ya peugah lé ila ghairi dzalika minal ayat. Hingga kepada yang kon demikian daripada segala ayat-ayat dan dalil-dalil. Ya, atau Quran tu. Dan senantiasalah para rusul rahmat Allah atas mereka itu mengambil keterangan oleh mereka itu terhadap orang yang ingkar. Dan meudawa mereka itu, rusul akan mereka itu mungkirin. Rasul watée geuutus lé Allah, meurumpok terhadap ureuëng nyang ingkar hana Allah, geumeudawa dengan keterangan, "Lau kana fihima alihatun." Diingkar Nabi, geumeudawa dengan, "Wa in kuntum fi raibin," dan ureuëng nyang ingkar bangkit geumeudawa lé para rasul dengan, "Qul yuhyihal lati," nyang keterangan. Teuh dalil para rasul na geumeudawa, kheun Allah Taala, "Wajadilhum billati hiya ahsan." Meudawa olehmu akan mereka itu mungkirin, mereka itu orang-orang kafir, dengan dakwaan yang lebih elok. Berarti nyan peutunyok kepada sistem mujadalah. Sistem mujadalah, ya, ka tanyoe beuet dalam ilmu mantek kan macam-macam. Na meudawa secara gét untuk mendapat titik temu kebenaran nyang gét. Meudawa nyang hana gét untuk peuleumah droe carông nyang saboh di mata laén le that. Peunampak bak ureuëng geutanyoe carông ék tapeutalu lawan nyang hana gét. Nyang gét meudawa untuk melahirkan, menemukan titik temu kebenaran. Peuleumah nyang beutôi. Nyan Nabi jak ikeue lagée nyan, karena sesuai dengan perintah Allah. Maka bermula para sahabat radhiyallahu anhum pula adalah mereka itu berhujah, mereka itu orang ingkar dan meudawa atau sama, saboh makna saboh, yuhajjun, membawa dalil dan keterangan kepada orang yang ingkar dan berdakwa-dakwi mereka itu. Nyang ka geupicét. Na cit Nabi na meudawa, para sahabat pih na meudawa, walakin indal hajah. Tetapi peugét perdakwaan hujah di ketika perlu. Dan adalah keperluan kepadanya meudawa itu sedikit pada zaman mereka itu. Watée zaman sahabat gohlom le aliran-aliran yang bertentangan dengan yang benar. Hana perlu. Dan bermula awal-awal man yang menetapkan dakwah kepada ureuëng mubtadi' dengan cara mujadalah kepada yang benar, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Masa Saidina Ali pun terjadi aliran nyang hana beutôi. Berarti ka periode sahabat yang terakhir, nyang keupeuet. Watée nyan baru perlu masa Abu Bakar teunang mantong, cuma nyan na mani'uz zakah dan murtad. Na cit kon kosong-kosong. Masa Saidina Umar ka aman bacut, maka geupeudong tarawih 20. Lé Abu Bakar han teumeupeudong karena le ureuëng nyang meuiman karena Nabi, meuninggal Nabi, murtad. Na ureuëng nyang han tem lé boh zakeuet. Nyan dua peukara nyang brat nyang geuhadapi lé Saidina Abu Bakar. Watée Umar aman bacut, lheueh nyan masa Utsman, tapi nyan hana ipoh Abu Bakar. Umar, Utsman, ipoh. Ali, ipoh cit na. Berarti hana jeuet keu hireuen teuh. Karoe jih keu na peunyakét nyan. Jadi, phon ureuëng terjun untuk dakwah terhadap ureuëng mubtadi', Saidina Ali. Karena membangkit, mengutus Ibnu Abbas nyan bék bangkit tentang dari kubur. Ha? Bék bangkit kubur mana? Mengutus Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kepada Khawarij. Ha, ke kelompok phon yang menentang dengan kebenaran. Fakallamahum, maka watée trok Ibnu Abbas menghadapi awak Khawarij, geumarit ianya Ibnu Abbas akan mereka itu Khawarij. Maka bertanya ianya Ibnu Abbas, "Apakah yang kamu tidak merasa senang terhadap pemimpin kamu?" Nyang geutanyong lé. Karena awak Khawarij menentang terhadap Saidina Ali. Geutanyong lé Ibnu Abbas sebagai utusan pihak pemerintah, geutanyong peue nyang hana teunang. Jawab mereka itu, "Qatala walam yusbi walam yaghnam." Berperang ianya imam, dan tidak menawan ianya imam, dan tidak mengambil harta ghanimah. Geumuprang geutem. Óh talu lawan hana geudrop. Óh talu lawan hana geucok harta ghani. Nyan nyang jeuet keu masalah memberontak awak Khawarij terhadap Saidina Ali. Geumuprang geutem. Tawanan hana geudrop ureuëng watée talu dan hana geucok harta ghanimah. Maka berkata Ibnu Abbas, "Bermula demikian, muprang, tawan, jok ghanimah pada peperangan orang kafir." Nyan meunyoe ngon kafir lagée nyan, meunyoe sabe Islam ti pane na. Hana tawanan dan hana ghanimah. Bagaimana pendapat kamu? Na teuingat pat geuôi lam tafsir? Hana mupat, hana pupue. Ya makna teutap lagée nyan. Bék na jak boh makna, adakah kamu lihat? Kiban talihat sejarah. Nyoe jinoe tabaca kejadian masa peperangan Jamal, masa peperangan Aisyah, masa Aisyah. Kan hana cocok, adakah kamu lihat? Jawab jih, tidak. Akhbirni. Coba cerita kepada aku. Sekiranya ditawankan akan Aisyah radhiyallahu anha pada hari peperangan Jamal, maka jatuhlah Aisyah radhiyallahu anha dalam jatah salah seorang daripada kamu. Adakah kamu anggap halal daripadanya Aisyah barang yang kamu anggap halal daripada budak-budak kamu, padahai Aisyah itu ibu kamu dalam nas Alkitab? Nyan Ibnu Abbas. Logika. Untuk tameudawa, bék ayat ngon hadis laju takalon lé soe, soe ngon tameudawa. Nyoe peue tajok ayat dan hadis keu awaknyan. Logika geumé. Meunyoe peperangan sesama Islam, na tapeugét tawanan. Ada satu-satunya peperangan nyang geubunoe, geubuet nan Waq'atul Jamal. Aisyah komandan inan, panglima perang Aisyah, Waq'atul Jamal. Teukeudi Aisyah talu ditawan, mungkin dipeugét Aisyah keu lamiet. Lagée haleue bak lamiet laén, meunan haleue bak Aisyah. Sedangkan Al-Quran geukatakan ibu. Ma teuh peurumoh Nabi nyan, ma. Nyan kan secara logika. Faqalu, la. Jawab mereka itu, "Oh, meunyoe nyan han kamoe. Meunyoe trok bak tingkat nyan, ma-ma teuh tadrop tapeugét lagée lamiet, han." Faraja'a minhum ila ta'ah, maka kembali daripada mereka itu Khawarij kepada taat dengan mujadalahna Ibnu Abbas 2000 orang. Ya, kan? Wajadilhum billati hiya ahsan. Cara mujadalah yang bagus, bék karu-karu, secara tenang-tenang, secara filsafat damé, nyang ikat bak pikiran awaknyan, hana payah ayat dan hadis. 2000 kembali kepada taat. Hana lé dalam kelompok Khawarij. Nyang ka saboh Ibnu Abbas. Dan di riwayat orang, bahwa sungguh Hasan, nyoe ka uyueb lom. Ibnu Abbas sahabat kan? Hasan nyoe tabi'in. Munadharah ia akan qadariyan. Bék qadar, ya farja'u. Qadariyan, awak Qadariyah ju. Qadariyah, hana roh tanyoe bacut pih. Nyoe, peue geutanyoe mandum? Geutanyoe mandum, hana roh Allah. Ha, meunyoe kon balek laju, ndak hana peue-peue. Karena saboh teuk pura. Jabariyah nyan nyang Allah mandum. Geutanyoe lagée gapeuh angén pot terpaksa. Qadariyah, bak geutanyoe mandum hana roh Allah Taala. Nyan lawan Hasan. Faraja'a anil qadar wa na, titik. Rujuk ia daripada qadar. Hana lé meuprinsip Qadariyah, ka geuakui na roh Allah bak buet geutanyoe. Jeuet meunan takheun? Jeuet. Na roh Allah bak buet geutanyoe. Nyan iktikad nyang beutôi. Teutapi laén jalur. Allah khalqu wal ijad, geutanyoe fi'lu wal kasbu. Di teungoh-teungoh. Kon bak Allah mandum, kon bak geutanyoe mandum. Munadharah Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah akan seseorang daripada Qadariyah. Dan munadharah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an akan Yazid bin Amirah tentang iman. Kheun Abdullah bin Mas'ud, "Jikalau engkau berkata, 'Inni mu'minun,' laqultu, 'Inni fil jannah.'" Meunyoe gata takheun, "Inni mu'minun," ilôn jeuet cit lôn kheun, "Inni fil jannah." Karena nyan bandua gaib. Seorang mukmin, seorang kafir kan na teupeue tanyoe secara zahir. Karena mukmin dan kufur adalah urusan até. Jadi, pih jeuet lôn kheun cit, "Inni fil jannah." Ha, teupeue cit. Lam syurga atau lam nuraka watée bangkit singoh. Inoe donya barangkapeue jih takheun. Watée ka lagée nyan Abdullah bin Mas'ud marit, berkata bagi Abdullah oleh Yazid bin Amirah, "Wahai sahabat Rasulullah, "Hadhihi zallatun minka." Ini kesalahan daripada kamu. Salah bunoe. "Lau qultu inni mu'minun laqultu inni fil jannah." Jikalau lôn kheun lôn ureuëng meuiman, sungguh lôn kheun bahwa sungguh lôn lam syurga, karena antara iman dan syurga hana hijab. Karena nyang jeuet keu hijab masuk syurga adalah kufur. Meunyoe ka mukmin masuk syurga. Karena geupeugah bak teumpat laén, sibarang gasoe mantong na iman walau ubé dhui pe, niscaya peue masuk syurga walau teulat. Nyang mana ilée, ya? Kheun Yazid, watée ka geukheun lé Abdullah bin Mas'ud lagée nyan, "Hadhihi zallatun minka," ini kesalahan daripada kamu, nyang ka salah. "Wa halil iman illa an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'si wal mizan wa tuqimus shalah wa shaum wa zakah." Dan adakah beriman kecuali bahwa engkau beriman dengan Allah, malaikat, kitab, rusul, bangkit, timbangan, geudong seumayang, puasa dan zakeuet. Pakon meunyoe inni mu'minun, inni fil jannah laju. Tentang rukun iman adalah surga. Rukun iman masuk surga. Meunyoe ka meucukot iman, nyan na nam peukara. Walana dzunubun. Dan bagi kami ada banyak dosa. Jikalau kami ketahui bahwa sungguhnya dosa-dosa itu akan diampunkan bagi kami, sungguh kami ketahui bahwa sungguh kami daripada ahli surga. Maka dari karena demikian kami berkata, "Ana mu'minun, inna mu'minuna." Kami orang beriman dan tidak kami berkata, kami sebahagian daripada isi surga. Nyan mantong haba Yazid. Geupeunafi haba Abdullah bin Mas'ud, hanjeuet kheun inni fil jannah. Karena rukun iman nam, óh lheueh nyan geutanyoe na dosa, meunyoe ka tayakin Allah geupeuamphon, baru jeuet takheun geutanyoe asoe syurga. Maka pihak kamoe kheun Yazid, han kamoe kheun inna mu'minun. Kamoe kheun inna mu'minun, han kamoe kheun inna min ahlil jannah. Karena untuk peubuet wasaf mukmin mungkin rukun iman nam boh bunoe. Tetapi untuk tamong syurga terserah kepada Allah. Nyan tantangan daripada Yazid terhadap Abdullah bin Mas'ud. Maka berkata Ibnu Mas'ud, "Shadaqta. Wallahi innaha minni zillatun." Beutôi gata Yazid, dan demi Allah bahwa sungguhnya kata-kata tersebut daripada lôn itu satu kesilapan. Diakui salah. Fayanbaghi ayyuqal kana khawduhum fihi qalilan. Maka sepatutnya bahwa dikatakan adalah masuk mereka itu dalamnya jadal itu sedikit tidak banyak, pendek tidak panjang, dan ketika berhajat bukan dengan jalan mengarang kitab, mengajar dan mengambil jadal satu bisnis. Nyan contoh-contoh nyang ka geupeugah likot. Di saat ka mepet lagi na apa? Mepet. Keupepet pun mepet. Jameun keupepet jinoe mepet ipeupaneuk lom. Teuneuk leubuet dua uroe teuk pet mantong. Lagèe tanyoe beuet bahasa Arab, takhfif. Boh, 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 tinggai bèk ôk. Hana geujak karang kitab tata cara mujadalah. Hana geupeubeuet tata cara mubahadalah. Padub boh hana. Sanaah hana geupeugét keu saboh objek, objek bisnis hana. Di saat perlu mantong. Paneuk hana, panyang pun hana, kasir, qalil. Nin hana le kalimat-kalimat nyang geupakèk keunan, bèk habéh watèe inan mantong. Paneuk hana panyang. Ketika berhajat, kan geujak peugét buku geubahas tata cara meudawa. Indal hajah. Fayuqalu, maka dikatakan orang, sepatutnya bahwa dikatakan, nyoe dikatakan orang, adapun nyoe marit ureueng nyang menentang tentang kejadian masa sahabat lagèe cerita saat nyoe. Niet hana le, paneuk hana panyang, watèe peureulèe kan geujak peugét karangan dan pelajaran. Jikheun lé gob. Adapun niet masuk mereka itu para sahabat dalamnya meudawa-dawi, karenanya pekerjaan adalah karena sedikit hajat. Masa sahabat hana that hajat, hana that perlu kepada meudawa, bahkan karena tidak adalah bid'ah itu nampak pada demikian zaman. Bid'ah kana mantong som-som, hai jeuet peuleumah lagèe aliran sesat jinoe. Kana rata desa. Han geujeuet peudeuh droe lé ureueng mè, gohlom ramé ngon. Mantong teungoh dikawe, ikawe ngon sidroe-droe, sidroe-droe. 10 droe mantong kana peundukung, ka yakin barô peugah pengajian. Nyang keuhinan, adakala keu langsung pengajian pengobatan tradisional, ka tarék sipandu. Pengobatan herbal. Ureueng ka hék geujak bak toto nyoe, toto jih hana puléh, geujak teukeunong. Oh, teukeudi puléh, nyan ka meutamah ngon. Ngon nyan dipeugah-peugah bak ureueng laén. Meuubat, meuubat, meukanan 20 droe ureueng meuubat na kureueng na puléh, pakat beuet. Nyan ka pakai serban teungku bunoe. Nyan ban cara dipeutamong ata nyang hana beutôi dalam kalangan masyarakat awam. Nyang keujeuet, program Tastafi sigohlom ata nyan trok, beuka trok beuet nyang beutôi lam gampông. Bèk hana teupeue. Nyang bèk sagai droeneuh, hideh ngon-ngon neupeugah, "Abu kan geuseumeubeuet-seumeubeuet mantong." Oh, Tastafi, Tastafi. Bak lôn nak tanyong. Bak lôn nak tanyong. Teuma, nyoe keulihaian lôn hana payah neutanyong, kana jawaban inoe. Meunyoe droeneuh ka neutinggai gampông, neutinggai ureueng syiek, neujak beuet, ka hana payah neupakat lé. Keucuali beu hana ék beuet nyan. Sitabé na. Peue tapeubeungèh droe? Masa Rasulullah keu kana. Ka lheueh uroe nyan kan? Ka lheueh lôn peubeungèh droe lôn keu ureueng hana beuet. Kan ka lheueh ék siat. Nyang ka hana lé lôn, ék tapeubeungèh droe sabé tu. Na istilah ureueng jameun udam kayèe kheun. Nyoe udam kayèe. Aneuk miet sering tapoh, nyan han jeuet lé keu ganjaran poh. Payah wit takue. Maka bèk kayém tapoh, sigoe-goe tapoh. Nyoe meunan cit. Tiep kali tadheuet ureueng hana ék beuet, karena ka trok bak punyueng keunong dheuet. Nyan, dua uroe hana leubeh, lhèe uroe kan, ka gadôh lom. Tadheuet lé lom, hana teumé dheuet, ka keumeunan. Ka geuprodok lé Allah, kon kureueng beuet, ka habéh. Nyan jameun. Nyan jinoe, jameun hana sama sekali niet. Jinoe na, tapi gohlom jipeudeuh droe, gohlom berkembang. Nyan payah tacari tata cara ilée, han jeuet tajaweueb langkau. Karena hukmu ala syekh far'un an tasawuf. Tasawur ilée ruqyah, peue ngon ayat Quran. Nyan ayat Quran jeuet. Kafé ka diakui kan, ie dites. Kosong ie, hana deuh sapeue. Uban dibaca bismillah, kon bismillah pih phon. Kata-kata nyang gét. Tacok ie saboh kaca, tateumeunak, nyan watée lhôh lam labor, kumon dum-dum. Tacok ie saboh kaca, tapeugah nyang gét, nyang gét-gét. Gleh. Ubai baca bismillah, ka deuh laén lom. Kafé ka diakui nyan. Tinggai geutanyoe ureuëng Islam. Biasa bagah gob beuneuroe. Maka jinoe ka teuleuek that ureuëng jak rajah ie. Karena ka kenyataan kafé ka diakui. Bagi lôn musibah. Pak droe nyan, Sri Muda. 200 boh kaca payah rajah ie. Hinan laju habéh, ijép laju pulang-pulang. Nyang baroesa lôn jak bak pesta Pasi Lhok, toe Pasi Lhok. Na saudara di Meureudu kan, saudara di Meureudu kawin keudeh droe. Trok awak Meureudu na meu-30. Ngon inong-inong, itamong laju keunan, bak teumpat kamoe duek, phon lé icok, ie nyang ka lôn jieb. Ka meureupah inan dikeue. Meulian kan, payah jieb laén lom, jok lom. Meulian ka foto lom, ka keumah teuh. Jadi ka lagot. Rajah ie nyan ka lagot. Di droeneuh pih, meunyoe ka iyue rajah, bèk peugah, peugah hana jeuet malèe teuh. Bismillah laju neukheun peuruh laju. Teuma meunyoe jeuet teuh bismillahi syafi nyan ka cocok kan? Ada hana syafi jeuet cit na. Bismillah mantong ka cit ubat. Barokon hireuen dak geu Abu Kuta kan? Leubeh raya. Keupeue raya that kaca tu? Aku hék geu bak rumoh. Kaca ubeut kan jeuet cit tapeuleueh. Jeuet peuleueh kan? Saboh tép mantong tarajah ie, tatiek lam mon ka. Nyan ie mon nyan pajan geurajah lé Teungku Abi. Jameun ka. Meutan lé, meutan na ie teurajah nyan lé. Kan? Itu biet laén. Tapi keuleumeh-keuleumeh nyan ka na mantong kan? Tadhharu. Lam tadhhar. Nyan alasan, peue alasan? Qillah. Pakon niet ureuëng dalami dalam bidang peue, peue bidang tu, mujadalah, dawa-dawi. Niet bid'ah. Adapun paneuk, pakon paneuk la, paneuk that alasan watée geuba. Sungguh adalah tujuan peutalo lawan dan peumeungakunya lawan dan buka keubeunaran dan peugadôh syubhat. Tujuan meudawa jameun. Nyang peurtama, beudeuh bak ureuëng nyang nonton, bak ureuëng nyang teupeue lawan ka talo. Óh lheueh nyan beuitem meungaku dan beudeuh toh nyang beunar dan beugadôh syubhat nyang teumpat ragu-ragu jih barokon. Maka jikalau panjang iskal khasam, keumusykilan nyang ditiek lé lawan panyang, atau dawa-dawi jih panyang, sungguh panyang, hana mustahil peutalo mereka itu. Nyan tergantung, tergantung meunyoe lawan brat that dipeugét muskil, tentu jawaban jih pun panyang. Lawan brat that dimeudawa, kan hana mungkin ngon saboh kalimat tajaweueb ta-ie maju kan. Hana lom mantap, hana lom meurasa bagi lawan. Dan tidak ada mereka itu para sahabat dikadar oleh mereka itu kadar hajat dengan céng dan aré. Dumna kilo meuhajat tameudawa. Hana, ya. Padum aré meuhajat tameudawa, hana cit. Hana pakai. Ba'da syuru' fiha, sesudah masuk dalamnya mujadalah. Meunyoe ka tameudawa, nyan batas ngon céng hana, batas ngon kilo pih, kilo ngon céng saboh, ngon aré pih hana. Tergantung le iskal, le jawaban. Meunan mantong. Oh, paneuk iskal daripada khasam, paneuk jawaban. Nyang tujuan bèk gadôh bunoe, yaitu peutalo peumeungaku dan beudeuh teuh nyang beunar dan gadôh teuh nyang mubalot-balot. Syubhat nyang mubalot-balot, nyang mubalot-balot dalam pikeran lawan. Dan adapun hana maju mereka itu, para sahabat, untuk mengajar dan mengarang tentang jadal, maka demikianlah ada kebiasaan mereka itu dalam ilmu fikih, tafsir, dan hadis pula. Kon masalah meudawa mantong, para sahabat hana geupeugah karangan, hana geupeurunoe ureuëng. Masalah fikih lagée nyan cit, ubé-ubé peureulée mantong. Sidroe sahabat na saboh masalah nyang hana muphom, geutanyong bak Nabi. Ka muphom, titik. Hana panyang lebar, hana peugah boh-boh ye. Ya, hana perlu, hana. Ubé-ubé peureulée mantong. Kon hanya di bidang jadal, fikih pun lagée nyan, ulôn tafsir hadis pula. Hana geupeupanyang-panyang, hana geupeugét karangan, ka hana keumarang masa Nabi kan? Peugah. Peugah geudeungoe ka habéh. Karena ureuëng nyan watée geupeugah geudeungoe ilôp lam pikeran dan geukeureujakan, kan lagée geutanyoe. Lagée geutanyoe lheueh tapeugah ka tuwoe, maka perlu kepada karangan tempat murajaah. Meunyoe taseutôt teungku tapeugah lom, meutrom teuh. Neupeugah lom atau neupeugah bunoe, tem lé. Maka tempat murajaah geutanyoe kitab, perlu tadris, perlu tasnif. Maka jikalau boleh mengarang kitab fikih dan meletakkan beberapa surah yang jarang terjadi, yang tidak akan terjadi kecuali di atas nyoe budur. Bulan tu nudur, eh? Cukup brat mukhalafah, iyup titik. Treb-treb sigoe terjadi. Pat jaweueb, ha? Fanahnu keudeh. Payah tareuh-reuh laju ilée. Maka jika boleh mengarang kitab fikih dan meletakkan beberapa surah yang jarang terjadi, yang tidak kebetulan terjadi kecuali di atas jarang sekali. Adakala menetapkan hari terjadinya, walaupun ada ianya hari terjadi itu nadir atau tasyhid. Nah, makna dalam, mana buah makna. Nah, dalam syahzal hadidah syahzan bim babi nafa. Peutajam. Ahdadatha. Peutajam bagi segala gurisan. Maka kami pula, kami atur akan cara mujadalah untuk mengharap-harap terjadi hajat dengan bangkitnya syubhat ataupun bangkit mubtadi', ataupun untuk mempertajam gurisan hati, ataupun untuk idkhar, ya, simpan keterangan sehingga tidak lemah daripadanya keterangan ketika hajat di ateueh secara cepat dan segera. Sama seperti seseorang yang mempersiapkan senjata sebelum peperangan untuk hari peperangan. Maka ini barang yang mungkin bahwa disebutkan bagi dua kelompok. Nyaho baru jaweueb. Jinoe tapeugét kitab fikih. Meunyoe untuk tapeuteubai kitab kan jeuet tateukeudi surah nyang gohlom pernah teujadi. Teukeudi meunoe, teukeudi meudéh, walaupun ata nyan jarang that teujadi. Nyan jaweueb keunoe teuh, "I kamoe," kheun ureuëng-ureuëng nyang mujadalah, "kan jeuet cit teupeugah kitab untuk tata cara mujadalah untuk persiapan di saat terjadinya syubhat, di saat terjadinya bid'ah, ataupun untuk tes pikiran nak tajam." Ka kayém tabaca kitab-kitab cara meudawa, óh ka peureulée meudawa ka tajam. Bék dang tapike ilée kiban cara tameudawa. Nyan kheun awaknyan. Meunyoe kitab fikih jeuet lagoe geuteukeudi surah-surah nyang jarang teujadi, kamoe pih kan jeuet cit meukarang kitab, meupeubeuet cara meudawa supaya siap lagée ibarat ureuëng asah peudeueng yoh gohlom peuperangan. Kaphé ka itamong, baru taseutôt peudeueng, ka meugeuratan dan taasah, ka trok kaphé watée teuh. Nyan cara perbandingan. Nyan mungkin geupeugah, hadza ma yumkinu ayyuzkara lil fariqain. Nyan meunyoe ék nan jeuet peugah persiapan. Fa in qulta, famal mukhtar indaka? Maka jika gata bertanya, mana yang terpilih di sisi kamu padanya, nyang gét teuh? Peue bék sama sekali, peue jeuet tates-tes. Bila ka peureulée, singoh ka siap. Nyang hana talatih, hana tates, hana lom siap. Fa'lam annal haq fihi anna itlaqal qauli bi dzammihi fi kulli halin aw bihamdihi fi kulli halin khata'un. Nyoe Ghazali, ya. Maka ketahui olehmu bahwa sungguh yang benar padanya demikian, bahwa sungguh sebut pendapat secara mutlak dengan cela pada tiap-tiap hal atau dengan puji pada tiap-tiap hal itu khata. Kontan laju tapeusalah, kontan laju tapujoe, nyan salah. Nyang beutôi, tetapi tidak boleh tidak padanya demikian daripada tafsil. Harus na tafsil, harus na uraian, na teuduek surah masing-masing. Bék secara mutlak. Maka ketahui olehmu kali pertama bahwa sungguh sesuatu kadang-kadang diharamkan sesuatu karena zatnya seperti arak dan bangkai. Dan ulôn kehendaki dengan kata lôn li dzati, bahwa sungguh ilat hareuemnya sesuatu itu satu sifat pada zatnya sesuatu, yaitu memabukkan dan mati. Nyang ka saboh lé. Cit hareuem li dzati. Mana li dzati? Na wasaf terdapat pada zat nyan. Meunyoe arak, mabök. Meunyoe bangké, maté. Wa hadza idza su'ilna anhu, dan ini sesuatu yang haram li dzati, apabila orang bertanya tentang ini, niscaya geutanyoe itlak perkataan dengan bahwa sungguhnya sesuatu itu haram. Atra nyang hareuem li dzati nyan bék kait-kait watée jaweueb secara spontan, jaweueb laju hareuem. Dan tidak boleh berpaling kepada ibahah bangké ketika melarat, dan boleh tegok arak apabila ue manusia dengan suapan. Ya, bék jak peugah nyan. Nyan hareuem tapi meunyoe ue jeuet. Nyan hareuem tapi meunyoe ka deuk jeuet, bék. Bék jak tafsil. Meunyoe hareuem li dzati, kontan jaweueb haramun. Walaupun na segi-segi yang lain yang membolehkan. Apabila ue insan dengan suapan makanan dan tidak memperdapat ia barang yang dipeuglue ia barang akan dianya makanan selain arak. Nyang ka saboh lé, haram li dzati. Dan terbagi kepada barang yang haram li ghairi. Haram karena peue laén, lagée bai' di ateueh bai' akhikal muslim dalam waktu khiyar. Sidroe ureuëng ka lheueh jipeubloe saboh barang keu sidroe ureuëng nyang laén, pike-pike lhée uroe, ka trok ureuëng laén jak lakée bloe. Dakla trok ureuëng laén jak mé barang keu ureuëng bloe nyang leubeh gét geupeugah daripada barang nyang kana. Maksud jih jak peukaru eumpung ureuëng meubloe ju. Dan bék pada watée nida teungoh geuhôi ureuëng uroe Jumaat ngon azan keudua, watée nyan teujadi jual beuli. Dan lagée pajoh tanoh. Ka lhée boh cuntoh. Cuntoh haram li ghairih. Maka bahwasanya tiap-tiap itu haram karena ma padanya daripada idrar. Nyan nyang teuneulheueh, pajoh tanoh, idrar. Dan ini terbagi lom kepada barang yang mudarat sedikit dan banyaknya. Meunyoe tanoh tapajoh, meunyoe le mudarat. Meunyoe niet hana mudarat. Karena uroe nyan tanoh lampai, tanoh me, cit mangat. Nyan payah takalon. Meunyoe niet dan le mudarat, maka diitlakkan kheun ateuehnya barang dengan bahwa semuanya barang itu haram. Han jitafsil cit. Lagée racun yang dapat membunuh sedikit racun dan banyak racun. Meunyoe racun niet ngon le maté teuh. Nyan payah kheun hareuem mantong. Dan terbagi lom kepada barang yang melarat ketika banyak, maka diitlakkan kheun di ateuehnya barang dengan ibahah. Meunyoe watée le tajieb mudarat, nyan jeuet-jeuet peugah lagée ié unoe. Nyan bék oh na ié unoe saboh kaca tajieb keumah teuh cit. Ha. Seuuem. Saboh sendok kan ka paleng le. Maka bahwa sungguh banyaknya ié unoe mudarat dengan panas, mahrur. Dan lagée pajoh tanoh. Ku lagée lom. Meunyoe le, lagée ié unoe bunoe. Kasir yadur dan contoh banyak mudarat lagée pajoh tanoh. Dan seolah-olah itlak hareuem di ateueh pajoh tanoh, arak dan peuhaleue, itlak tahrim ateueh tanoh dan arak, itlak peuhaleue di ateueh ié unoe, itu berpaling kepada yang lebih kebiasaan daripada ahwal. Pakon meunyoe bak tanoh takheun hareuem, arak takheun hareuem biasa, mudarat adak niet. Pakon bak ié unoe takheun haleue secara itlak karena ditinjau kepada kebiasaan. Kebiasaan ureuëng jieb ié unoe saboh sendok. Meudua boh sendok pih jareueng. Maka jeuet takheun haleue hana ureuëng pungo jak jieb saboh kaca. Bék lé saboh kaca sikang glah mantong hana jeuet. Maka jika terdahulu sesuatu yang muqabalah padanya oleh ahwal, nyoe ka teujadi kon lagée biasa. Bunoe lagée biasa, ié unoe hana le ureuëng jieb, jitakheun haleue laju. Nyoe teujadi muqabalah, fal aula wal ab'ad anil iltibas al yufassala. Maka leubeh gét dan jiôh daripada seuleubôh bahwa ditafsilkan. Bék tajaweueb secara mutlak meunyoe kondisi ka berlainan. Ka meu lam gampông nyan ureuëng jieb unoe saboh-saboh kaca aju, nyan bék tapeugah haleue lé. Meunyoe mantong meu jieb saboh sendok, jeuet tapeugah haleue. Tapeugah hareuem. Maka geutanyoe riwang keupada ilmu kalam. Nyan ka meunyimpang laén. Geuboh contoh-contoh lé Imam Ghazali. Gisa lom keupada ilmu kalam. Dan kamoe kheun bahwa sungguh pada ilmu kalam itu ada manfaat dan padanya ada mudarat. Jak meurunoe ileumèe, mantek ileumèe cara meudawa, ya. Na manfaat, na mudarat. Maka dianya ilmu kalam dengan iktibar manfaatnya pada watèe cok manfaat itu halal atau mandub ilaih atau wajib, seperti barang yang dikehendaki akannya barang oleh hal. Lhèe boh huköm iduek. Meunyoe tatinjau di segi manfaat. Na haleue atau mandub atau wajéb. Nyan menurut kondisi tempat dan kondisi pengaruh aliran-aliran sesat dalam masyarakat. Dan dianya ilmu kalam dengan iktibar mudaratnya pada waktu mudarat dan tempatnya mudarat itu haram. Adapun mudaratnya ilmu kalam, puan, isarah, ya, membangkitkan syubhat. Ureueng ka carông mantek, ya, surah salah jeuet beutôi. Surah beutôi jeuet salah. Karena ka geupeurunoe dalam ilmu mantek nyan cara meututoe geutanyoe nyang di gob sang-sang ata salah tapeugah beutôi dan ata gob beutôi jeuet tapeusalah. Maka bak phon that tabeuet kan pura wal khulfu. Ha, keu nyan geupeugah jih kan. Walaupun tabeuet syarah geujelaskan nyan mantek nyang ka meujampu. Mantek dasar uroe jih meujampu deungon filosofi. Adapun mantek nyang ka geusaréng dudoe nyan ka hana masalah lé. Tapi meunyoe geutanyoe carông ka teurasa mantap ilmu nyan lam até teuh, meuri, ya. Jeuet tapeusalah ata gob, jeuet tapeubeutôi ata geutanyoe nyang salah. Geutanyoe pakon hana, hana jeuet lom, ka habéh. Hana jeuet lom. Ka lôn peugah gob mantong. Surah lôn salah. Surah Teungku Din Pinikio beutôi. Abu kana geupoh akai Teungku Din teukabô bak beuet. Hai geutôb kitab watèe beuet tafsir, hana tahkek tafsir peugah. Geutôb kitab ya. Keuneuk jak keudeh. Hana toho Aceh Selatan, jipeugah gob. Geutahkek kitab, itu Teungku jih. Karena biasa ureueng seumeubeuet meunyoe na jamé, geubeuet manyang surah bacut. Geupeugah engkon-engkon ju ka hana muphom ureueng deungoe kan. Ong geuboh ureueng jamé nyan geupeugah-peugah bak ngon meudalam that surah. Hai pun hana meudalam, hana muphom lé. Beudôh teuh ureueng inoe keuneuk jak keudeh. Abon kan cukup mengerti. Ureueng-ureueng seumeubeuet nyang geuturi. Nyang seumeubeuet nyang peugah lé gob geutahkek tafsir, geutham han geubijak. Geupeutheun ngon abéh surah lôn nyang salah. Watèe dudoe lôn jak u bilék, surah lôn salah keupeue, gohlom abu watèe nyan, abu. Bahkan teungku peutheun. Hék neukeudeh ban peutheun. Sidin nyan meunyoe tapeubeutôi ata jih, meu'oh ngon laju-laju. Geupoh akai. Ilôn hanjeuet lôn peugah that. Hana jeuet lôn. Kena ju, patéh, patéh, hana patéh, setan. Tem beuet, beuet ju, hampir nyawa ju. Ho ka. Isarah syubhat, membangkitkan syubhat. Ata beutôi jeuet, ibeuteulah, ibeuteulah. Tahrik aqaid, igrak-grak iktikeuet, iktikeuet sidroe ureueng kana ka teutap. Na, meunyoe trok ureueng carông ilmu kalam, jeuet dipeugoyang iktikeuet gobnyan. Sidroe Tuhan hana meuteumpat, ban trok ureueng peugah, "Di langèt, lheueh geupeugah donya nyoe ka hék, geuwèk-wèk aki keudroe geuh deh." Hai baté. Dapat dem digrak-grak itu, iktikeuet. Nyan lom jipeugadôh iktikeuet daripada jazam dan tekad nyang bulat. Sidroe ureueng ka bulat tekad sidroe Allah Taala. Trok ureueng laén jipeukaru, jipeugah lhèe, malèe hasé keureuja. Tanyoe gotong royong blang kala mantong bandum droe jipeugah kan. Allah Taala ka lagèe nyan cit. Ulôn geuatô ban saboh donya, langèt bumoe lom, syeuruga nuraka lom. Hasé. Ha, iya maju dah. Pép-pép bleuet. Fadzaka mimma yahsulu fil ibtida. Maka bermula demikian goyang iktikeuet setengah daripada barang yang hasil pada permulaan phon dipeukasok ilop dan rujuk dengan dalil maskok fih. Bisa kembali iktikeuet dengan dalil yang diragukan padanya. Bacut tapeubeutôi, meunyoe ureueng lagèe nyan dipeukaru bisa kembali kepada yang benar. Dan ikhtilaf padanya oleh ashkhas. Ureueng kon sare mandum teuntang nyan, ladôm geutem ngon bacut keuteurangan tabi bisa kembali kepada yang benar, ladôm han item. Fahadza dararuhu fi i'tiqadil haq. Maka bermula ini ilmu kalam yang di segi mudaratnya timbul kemelaratan pada iktikad yang beutôi. Iktikad nyang ka bulat, iktikad nyang ka jazam, jeuet dipeugoyang dengan ilmu kalam. Walahu dararun akharu fi ta'kidi i'tiqadil mubtadi'ah lil bid'ah. Dan baginya ilmu kalam itu ada kemelaratan yang laén lom pada memperkuatkan iktikad mubtadi'ah karena bid'ah dan peuteutapnya iktikad dalam dada mereka itu. Ka lheueh itamong saboh meularat, dipeugoyang iktikad, nyang laén dipeuteutap dan dipasoe iktikad-iktikad nyang hana beutôi. Dengan sekira-kira terbangkitlah dawai mereka itu mubtadi' dan bersangatan loba mereka itu di atas menetap diri di atasnya iktikad. Dan tetapi ini darar dengan wasitah ta'assub, mengikuti apa nyang gét tapeugah ta'assub. Lagée geutanyoe nyang beutôi cit beumeucéh sidroe ureuëng peugah, karena pegangan ureuëng ladôm lagée nyan. Maka timbullah kaidah la ta'rifil haq birrijal. A'rifil haq ta'rif ahlah. Bék katuri beutôi karena sidroe ureuëng peugah. Fanatik, ya, baru meuteumé makna. Fanatik kepada sidroe-droe ureuëng hingga peue nyang gobnyan peugah beutôi walau salah. Nyan bék. Pakriban jak beuet, jak meurunoe nak taturi teuh nyang beutôi, óh lheueh nyan baru taturi ureuëng nyang beutôi. Nyoe ta'assub lagée nyan, fanatik. Ini kemudaratan timbul dengan wasitah fanatik yang bangkit timoh fanatik daripada jadal bunoe. Gara-gara jeuet iéleumé jadal, jeuet iéleumé meudawa-dawi, timbullah fanatik. Dan karena demikian engkau kalon akan mubtadi' nyang ami, ureuëng-ureuëng ba atra bid'ah tapi hana that geutuoh lom, mantong awam dalam bidang bid'ah. Kemungkinan bahwa hilang iktikadnya dengan secara lembut pada secepat damun. Untuk ipengaruh ureuëng mubtadi' nyang ami nyan bagah. Siat mantong ka selesai. Kecuali apabila adalah terjadinya mubtadi' ami bunoe dalam saboh gampông yang zahir dalamnya oleh jadal dan ta'assub. Meunyoe rayeuk geuh nyan lam saboh gampông nyang ureuëng kuat meudawa dan ureuëng fanatik keu sidroe ureuëng, nyan sukar untuk tacabot kembali. Karenanya pekerjaan jikalau meuhimpon ateueh ureuëng mubtadi' bunoe awalun wal akhirun, ubena ureuëng awai ureuëng dudoe han sanggob mereka itu di ateueh cabot bid'ah daripada dadanya. Bahkan hawa, keinginan dan fanatik dan beungéh lawan mujadilin dan kelompok yang mukhalafah dikerasi di atas hatinya. Nyoe ureuëng nyang ka mantap, nyang ka bak saboh gampông ureuëng nyan mandum, nyan ubena ureuëng nyang meunentang beungéh. Karena bid'ah ka meresap dalam hati. Dan diteugah lé bid'ah nyan akan sidroe ureuëng daripada memperdapat yang hak. Untuk tapeuleumah teuh nyang beutôi, hasil nyang keujeuet na satu kaedah, ureuëng nyang ka mantap bid'ah dalam até, nyan bid'ah hana peugah lé macam-macam, hana geubi jak useuha lé geutanyoe untuk tarék ureuëng nyan bék, habéh watée han. Cuma peugét pageue. Peugét pageue ureuëng laén bék diikot. Nyang keuh ka tuwoe lom nyoe, tujuan Tastafi ka meuplueng ho laén. Beuna beuet lam gampông. Untuk tapageue ureuëng bék diikot lé ata nyang salah. Tanyoe hana tujuan jak peusalah ata gob. Nyoe neutulak meunyoe na ureuëng peugah. Kon tajak peusalah ata gob. I gob jak keudroe, tanyoe tajak pageue ureuëng nyang gohlom muphom nyan hana beutôi, bék roh geuikot. Tajak jok ata nyang beutôi. Meunan dalam bidang peue, syariat, Meunan dalam bidang tarekat. Tarekat pih meunyoe ka itamong gob, ha, teuh tatarék. Maka kepada Khalifah Pulo Munafis ka tabri idin untuk mengembangkan tarekat sesuai lagée arahan droe almarhum Abuya Jamal. Watée lôn jak suluk, seunang that gobnyan karena ramé murid dan mungkin tarekat nyoe akan berkembang. Man tajak suluk, murid lhée droe, nyan patah seumangat mursyid. Ha? Oh, watée tawoe murid teungeut, tanyoe pih teungeut. Lagée nyoe meuribée ureuëng. Lam meuribée nyoe dua droe mantong nyang ingin mengembangkan, falillahil hamd. Laén teungeut ka keuteungeut mandum. Hana mungken pih mandum-mandum mengembangkan tarekat, tom ratéb lom. Tinggai sidroe nyan. Hai mandum ka jeuet keu mursyid. Payah ék keudeh u Seulawah, ngangkong keudeh ladôm. Hatta lau qila lahu, sehingga dumna ka mantap bid'ah, han lé deuh nyang beutôi. Teupeureulee na ureuëng kheun bak gobnyan, "Hal turidu ayyaksifallahu ta'ala lakal ghita'?" Adakah engkau berminat bahwa geubuka lé Allah Ta'ala bagi kamu akan tutup dan geupeuturi gata dengan mata kepala, bahwa sungguh yang benar beserta lawan kamu? Ya, tatanyong bak ureuëng nyang ka mantap bid'ah, teukeudi Allah geubuka até droeneuh, roh neuh meungaku ngon droeneuh nyang beutôi, lakariha dzalika. Sungguh benci ia akan demikian. Nyan meunyoe ureuëng ka mantap bid'ah. Nah, keujeuet hana peue tajak useuha lé. Khifatan min ay yafraha bihi khasamuh. Karena takut daripada bahwa senang dengannya mengaku oleh lawannya. Keudeh. Meunyoe ka tameungaku beutôi jih, cukup seunang jih. Ya, peutheun di ide. Ya. Wa hadza huwa da' atal, dan ini han item mengaku kepada yang benar penyakit yang menyakit huwa kronis yang telah terbang dalam gampông. Ya, kalau na salah lôn peugah meunan. Bila kan roh tunjuk kan. Kai terbang keunan, cuma hana lom landing. Terbang ka sasaran menuju lapangan terbang, hana landing lom. Hana treun lom. Landing tu ka hana bom lom. Wal ibad, dan kai peue-peue dalam kalangan hamba. Wa huwa nau'u fasad, dan dianya model yang demikian saboh nok kerusakan. Asarahul mujadilun, yang dikembang akannya oleh orang-orang yang galak dawa-dawi dengan ta'assub, dengan fanatik. Fahadha dararuhu. Ini segi mudaratnya jadal ataupun ilmu kalam. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم.